Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík, 6 mac, 2024. Ar aijjar hóbor loi házir óiyi añí Onurul Sefet. Foila cúrut hóboror surki. Rohingya sefetor maze de ARSAr katerolor nam ar tarár karwai onorar sámne zahir gora zaibo, incállah. Goto 28 tarík, 5 mac, 2024 din, raitor 5 bazi 30 minit óiye de hétunor maze, kemp 8-or maze, ARSAr katerole Rohingyar bekosur fua Muhammad Sufait, bafor nam Romzan Ali hoó de híbare, dodi kum mari matát tuli tuli félaiye. Ar fura gaar maze elofatari kum mariyóre beci zohóm gori félaiye. Yar bade nalat félaiyóre geilgói. Yar bade APBn fulic aiyóre Sufaitore Borokor hácfatalot loi geil. Héttun Koksabazar sódoror maze di feçail. Koksabazar sódor hácfatalottún Sitangor maze di feçail. Sitang hácfatalor maze elac gorédde hén hálotor maze Sufaitor mout óil. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sufaitor maze de hítara óilde ARSAr katel Muhammad Saleh, yar bade kemp 8 blok 52 lomboror ARSAr komandar Ayub, bafor nam Abdul Mabud. Yar bade Zubair, blok 52 lombor ARSAr katel hísabe Rohingyalor hañse mochúr asíl. Yar bade ARSAr net gurupor Zomila Begom, blok 239 lomborot tákito. E Zomila Begom hoó de híba ARSAr net gurupor uccotokkor zimmadar. E ar Zomila Begomor zamai Muhammad Isalam hoó de híteyó ARSAr uggwá komandar hísabe asíl. E Isalam íte ehónor thaimor maze Malaysiat táke buli zana giyé. Ehónor thaimor maze ARSAr katelol bibinno kemor maze hítarar gair kanunik ham ókkol gorér buli kemottu aiccé de riport mutabek zana giyé. APBn fulice kemp 8-or maze ARSAr katelol zará niki Sufaitore kotol goijjé hítarare dóitto giyé. ARSAr katelole fulicore hámla goijjé, guli solaiye. Yar bade APBn fulice dóijjil de duizon katelore átor hora só hári loi buli zana giyé. Ehónor thaimor maze noya gori abar bibinno kemor maze ARSAr katelol goille, hás gori kemp 8-ot, kemp 3 lomborot, kemp 5 lomborot, kemp 15 Jamtolit, e zaga inor maze noya gori abar ARSAr katelole hítarar gair kanuni ham ókkol cúru goijjé. Goto haliya 10 tarík, 6 mac, 2024 dino kemor maze ARSAr katelole hámla goriyóre sairjon Rohingyar mout goijjé. Ei ARSAr katelole Rohingyar torfóttu tíyore duniyar muúntu hotá hoibattú de héndilla dhoóñr dhoóñr Rohingyar lidar ókkolore kotol goijjé. Zará tákile Rohingyalor hálot bodolito de héndilla ekkán ummid asíl. Ér bútottu Mastor Muhibullah sáb, zibá hámica Rohingyalor lai fikir goittó, íbareyó guli mari mari félail. Yar bade Cékul Hadis Moulana Abdullah sáb, yar bade Moulana Hácim, Mastor Arifullah, Háfez Cófik, ei manúic uúne hámica Rohingyalor lai ham goittó. Ei manúic uúnore mariyóre aijja Rohingyalore komzur banai félaiyé. Ei ARSAr katelol iíne Bangladecór hókumotor kanunore forwa no goríyore tarár gair kanuni ham ókkol aij foijjonto anzam diyat asé. Zoldittú zoldi zodi ei ARSAr katelolor hélaf ekcon no loile, sámne aró boro dóronor hámla gorí fare buli Rohingyalor mukóttu fúnidde hé mutabek zana giyé. Hás gorí ARSAr katel Muhammad Hosen, ze ehónor thaimor maze Malaysiat táke, híte kemor maze oindara dibolla ARSAr katelolore hókum gorí de héndilla mesej ehóno RRB midiyar maze asé, saile onora ehóno fúni faribán. Noya gorí arekkán hóbor fúna giyé de híyan óilde, ehónor thaimor maze kemp 8 blok 92 lomboror maze Bormattú dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol golaiyóre ARSAr katelole noya gorí abar hámla goríbolla toiyari lodde héndilla ekkán hóbor faa giyé. Bangladecór hókumotore aros goijjón de ki buli hoilé, ARSAr katelol iínore zoldittú zoldi Bangladecór hókum mutabek karwai goríyore, gereftar goríyore sáza dibolla. Itarare zodi ehón foijjonto ruka no zaile, sámne Rohingya koum só Bangladecót boro hóti óibo de híyan andisha gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.